Hello. Maivuan Mairim si ka lo hmuak sal. Thlirtu na zaten cibai. Pu Thawng ka si. Awle, tuni cu zarhkhat sung thuthang tete pawl zohnak kan thlirnak kan vun nei hnik ding. A hmaisabik ah Lashio netabik ziang bang timi kan zoh ta ding. Si, Lashio hi tu ahcun cozah vuanṭhan sipin lam pawl kha an lut zo i, curuangah khuasung i hnawmhne a bal zetzet mi pawl kha tu hi thianfai thok rero a si i, khuasung khualaili a thupitnak hmun pawl cu thianfai ṭheh rero cu an si. I inn ti tidai, water supply tla kha an thok zik rero i, tidaw hna pawl, an siatsuahmi tidaw hna pawl le a ṭulmi tidai paih pawl ziangziang kha tuah rero a si i, mipi khal tampi an lut zo i, hiti zoh tikah cun Lashio khua hi tuhnu thla thum hrawng ah cun a hlan vek punghman dinhmun ah a ra thleng sal ding ti kha zumdan cu si, tuhnu thla thum hrawng ah maw? Cu si i, Taungci lam i a ra beumi pawl le vuanṭhan, a cozah civil vuanṭhan pawl kha a tam sawn cu an thleng rero zo ti kha a si. Cucu Lashio netabik thu kan thei theimi cu si. Cun pahnihnak ah Palawng, TNLA kan ti, Palawng pawl i thu hi anih tla hi poimawh zet i tufang ah hin Kokang timi MNDAA pawl in Kawl a cozah thawn remnak an tuah i Lashio khua ihsin an suak i Lashio khua kah awknak um nawn lo i cuti an um rero lai ah khan Palawng le Kawl ralkap a cozah tla kha Taluk ram Kumin khua ah khan kahcolhnak remdaihnak tuah dingin an rel thotho. Asinain khatawkah an relmi ah khan lungkim tlangnak an nei thei lo. I curuangah tuah Palawng ram cu do awknak sunzom ding dinhmun a si. Cutawk an rel tlangnak ah a cozah lam ihsin an dilmi cu a step khatnak ah kan ti pei. I Palawng pawl kha Kyaukme, Thibaw, Nawnghkio, Mogok, Momeik timi khua panga ihsin nan kir ding i nanmah i khua hlan i a chikhan upadi i pek zomi Palawng Kupaing Ukchuk Khuin Yah Dita a simi Namsam le Mantung pawl ah khan nan um ding ti kha si. Cucu Palawng TNLA lam in an lung a kim thei lo ruangah kahcolhnak kha tuah thei a si lo i, asinain August thla, mai August thla lamah tong a sal dingin thutiamnak cu a rak nei nghe nghe. Cumi karlak ah hin a rei ve tawk zet i, himi karlak ah ziang thu a ra suak ding ti cu relban a si lo i, cuti i remdaihnak an tuah thei lo ruangah tuah khan Palawng ram, Kyaukme ti vek, Thibaw ti vek, Tengni ti pawl, Nawnghkio ti pawl ah khan bom kha thlak rero a si. Cucu si i an thlak vivo ding a bang i, Palawng pawl remdaihnak an tuah zangzang lo a si le cu Palawng mino tampi an thi lala ding ti cu a zum um. Cumi rualrual in Palawng pawl khan mani ti ni ah khan tadinsa sini puai kan ti thuthang relfelnak an rak nei. Cutawk ah cun an pau a kho nasa khi Taluk a cozah khal in pressure in pek i, Kawl a cozah khal pressure in pek i, asinain kan duh lo. Himi dothlennak a cem tiang kan do ding. NUG thawn tla kan ṭangtlang ding i, rualpi dangdang pawl thawn tla kan ṭangtlang ding i, kan do peh ding. Himi an dilmi khua panga ihsin ralkap pawl dung kan tolh thei lo, kan tlung thei lo, tiah khan pau kho zetin tadinsa sini puainak cu an rak nei nghe nghe i, asinain ral tifam cu thaisun a ziang cang ding ti hi kan thei thei lo i, cuti cun a rak um. Curuangah Palawng ram ah hin do awknak cu a ra um ding, a um peh ding ti kha cu a fiang. Cun Palawng hi keimah khi na lam Phakat lamah lungto lai i ka va feh dah ve khi tawkah khami lai ah Palawng pawl thawn tla kan kawm uh dah i, Mi ṭha zet cu an rak si ve. Kanmah tlangpar mi vek thotho si. Mi zuta zet cu an rak si. Hi Palawng sungah hin hrinhnam kha ṭhen awk an nei ve. Hrinhnam ti tikah a hrinhnam pi, a hrinhnam tete si loin hrinhnam bupi kan ti men ding i Sui Palawng timi le Ngui Palawng timi an nei. Sui Palawng, Ngui Palawng timi an nei i, khi a Sui Palawng pawl cun kannih cu Sui Palawng kan si an ti, an uar zet. Cule midang pawl kha nannih cu Ngui Palawng nan si ti ve khan, nautat awknak tete kha a um ṭheu. Khami kha Palawng pawl i, a sungmur i an um dan tak khi na lam ka feh dah lai i ka rak ton hmuh tonmi si. Cucu Palawng pawl i um dan cu si. Cun, Kachin ram Bamaw do awknak hi malte an lut dawk sehla. An do awknak hi thla nga thla ruk lai rei zo i. An rel dan ahcun Bamaw khua kha cu 90% a siat ṭheh zo ti si. Minung tla an um nawn lo. Cu si rei hlanah Palawng khua hi a cem, si lo, Bamaw khua hi a cem ko ding ti kha an zummi si. I minung tam zet hi hmunah an thi zo i mino lehlam lehlam kan ti pei, an thi zo i do awknak cu peh rero si. Khua cun zianghman a um nawn lo. Khuarawppi cu a si thlang nain ziang kan ti pei, sinak kan timi, mualpho duh lo. Mah le mah a sungtu si duh lonak thinlung ruangah Palawng khua kha, si lo, Bamaw khua kha, kah rero lai a si. A rei hlanah a kaptu lam khalin an la thei men, a cozah lam in, an withdraw ding a zung um. Ziangahtile minung kha um nawn lo, a khua kha khuarawppi a si zo i a khua inn pawl tla kha 90% cu a siat ṭheh zo ti si. Cucu si a si nain an kap rero lai ti kha malte hon zep duak sehla. Cule linghnin thu, Kawlram linghnin thu kha, tu ah hin KCG kan ti pei, thianfainak kha an tuah bet rero i khuatin ah Mandalay, Sagaing ti pawl, Minkun ti vek, cule Naypyidaw ti pawl ah hin tuah peh rero a si i, cule inn sak ding, inn thar sak ding ti pawl tla kha, map, road map ti vek tete tla kha a suak phapha i tu hi. I Naypyidaw i Vuanṭhan Ingya, ṭhat li nga a sangmi Vuanṭhan Ingya a tluk lo, a tluk zikte khati a awnmi pawl kha an zumnak ahcun khatin Linghnin Memorial ah an ret ta ding i kumkhua khatin an ret ding i minung um nawn lo dingin, cule Vuanṭhan pawl umnak kha myone thar pakhat an phuan ding i cutawkah special in an sak sal ding ti kha si i, tui an sak tikah cun ṭhat li nga kha si nawn lo ding i ṭhat hnih teten sak ding i a tangah khan linghnin 8 magnitude kan ti, 8 Richter scale tiang, tuar thei dingin a tang foundation kha engineer thawn ṭha ten tuah ding ti pawl kha si. Cule Naypyidaw i a siatmi, Hlutdaw innpi ti vek, Tamra Ingdaw ti vek pawl le, tampi a um, linghnin a siatmi pawl kha, khami pawl kha amah a saktu, a hlan i a saktu company pawl kha an ko sal i, cumi pawl in, himi hi nanmah structure, a estimate le structure kha a drawing kan ti pei cu nanmah i kut sungah a ummi a si ruangah khan himi pawl hi, nanmah nih ṭuanvo nan la ding i rem a theimi cu nan rem ding i ti kha si. I khami kha anmah pawl kha tu ah nan sakmi pawl a siat ruangah nanmah nih nan tuah sal ding ti lam kha si loin a structure le drawing kha nanmah i kut sungah a um ruangah midang in a va tuah a si le kha a thei lo ding ruangah nanmah khan nan rem ding. A ṭulmi paisa cu a cozah in budget cu a thlak ding ti kha si ko. Curuangah himi thu ah hin zianghman phan ding a um lo. I cucu linghnin thu i, netabik kan theih dan cu si. Cun kan feh ding i tui ni 30, tui si ni 30 rei kan ti pei. A cem zomi ni 30 sungah hin Kawlram pup ah a cozah lam in vanzam thawn bom a thlaknak hi hmun a tam i, a zaten bom hi vei 200 leng a thlak ti si. Vei 200 leng a thlak ni 30 sungah. I kan Chin ram lam cu cutlukin a thlakmi hi thei ding a um lo i, khinah Mindat le Matupi lam kha malte cu an thlak hmang. Cuti lo kha cu Chin ram kha cu zianghman tuah loin an ret hrih. I hmun dangdang Shan ram lam ti vek, cule Karen ram lam ti vek pawl kha an thlak tam i, cule Rakhine ti pawl kha si i, thlakhat sungah hin lung 200 leng, bom vei 200 leng an thlak i, minung tla an thi, a thi zat cu an suah lo i, inn tla tampi a siat. Cumi cu tui a cem zomi thlakhat sung i thil do awknak thawn a sengmi thil umdan cu si. A ṭihnung nasa, Laitlang lam tla hi nikhat khat ah cu thla lo cun an um lo ding, an thla leh lai ding i, cutikah minung thih lo le ziangziang um lo dingin fimkhur cia thiam sehla a duh um zet ding ti kha. Cun kan hung nai kan rel uar zetmi Bangladesh thu kha. Bangladesh in Kawlram ah US bomnak in a luhcil ding i Rakhine, Chin, himi ram hnih ah khan a luhcil ding i Bengali pawl kha hi hmunram pawl ah hmun le ram a tuahsak ding timi thu le Taluk Communist Party Bahu Committee wen pawl Bangladesh ram Dhaka khuapi an tlawn lai i Jamaat-e-Islamia Party pawl i Rakhine kha luatlazi in dil sak uhla, cutawkah himi Bengali pawl hrangah special state pakhat in tuah sak uh, tiah an dilmi Taluk acozah kan ti men pei, Taluk Communist Party hnen i an dilmi thu kha tu ahcun Kawlram acozah in kan kuatnak a rak suah zo i kan nunai ka sim vekin zianghman ṭong duh loin a rak um ringring i Kawlram acozah kha kaa khatte ṭong sehla kha vial a dai ko ding ka timi kha si. I tu ah hin cumi kha ka kan kuat a si. Lungah ka sukchiah a si. Himi thil nan tuah hi a dik lo si. Ram khat le ram khat ram in hnen, cule tantaman simin sikan a yah ta, himi hi Kawlram i a chukchiah ana kha in cu cawmi si ti kha Kawlram acozah in a va ti tikah khan, tu ah khan Bangladesh kha cu a dai. Tu ah ziang thawm ah hman thei ding a um nawn lo. Ka sim cia vek kha si ko. Kaa khatte ṭong sehla a dai ding cu vial a si ka timi kha a dik ko. I Bangladesh thu hi tu ni hnih thum hi zianghman thuthar zianghman a um hrih lo. Chin ram ah an luhcil ding maw, Rakhine ram ah an luhcil taktak ding maw ti pawl kha zoh pe vivo lai ding cu si. I kan pe vivo ding i, cumi hnuah a rak lar zetmi India le Pakistan do awk ding thu kha si. Himi thu hi a thawm a rak na zet i, asinain a thawm a nat rualrual in tutiang an kap aw hrih lo. Rel tlak in an kap aw hrih lo. Nehsat ah meithal an phuah ti men kha cu, kha kha cu khualanpi si an tuah zomi si. Kan zum vekin jet fighter pawl an zam ding i, asilole missile dungci pawl an kap ciamco ding i, lehlam lehlam a ṭul a si le nuclear bomb tiang an hmang ding ti i kan beisei, ti i kan ruah ciomi kha tutiang kha zianghman thu a um hrih lo si. India Wanjichuk Narendra Modi cun himi thu ah ralkap kut ah khan power a full in a pek zo nain India ralkap khan kah a ṭha maw, a ṭha lo, kan kap le kan miat ding maw, kan sungsawn ding timi kha thu hi an rak ruat nasa cu a bang. Ngaingai kan ti ahcun Bangladesh lam ihsin a rami misual pawl khan India ram i mi pawl kha an rak thatmi a si tikah India cun a duh le lehrul thei dinhmun cu a si. Asinain tu tiangah zumvek ngaingai in nasa tein lehrulnak a um hrih lo. Ingduh tivapi kha kan khar ding ti kha si. Tivapi khar ding ti vek kha cu thil ol zet cu a si lo ding. Ziangahtile khami tivapi kan khar si cu khui ah so kan luanter ding timi tla kha a piah te na cu. Tivapi cu khatin khar ringring thei lo cu. A luannak dang India ram lamah kan luang lutter ding maw ti i tuah thei lawngah khan khar man kha um ding. Cuti lo cun kan kharnak kan tonmi kha a khat dingah liam cun a va luang thotho ding kha si tikah khami tla kha ziang kan ti pei, Cuti tlukin a rintlak zetmi hrem awknak a si tuk lo. Cu si tikah tu tiangah hin an kap aw hrih lo. I mifim pawl i an rel dan ahcun ral thawh timi, ral do timi hi a thok kha a ol i a tawp sal kha a har ti si. Ral kan von thok ding kan ti, kan thok i meithal kan phuah kha cu a ol te ti si. Asinain kan von kap aw, kan von kap aw i cumi karlak ah ziangziang si maw, thil rin lo pipi thil kha a ra suak vivo, a ra suak vivo tikah khami ral kha mawi hnai zet i a tawp khar ding kha thil har ngaingai ti si. Curuangah hin mifim pawl in ral hi an thok duh lo ti si. A ṭul tuk hrat lo ahcun ral hi an thok duh lo ti si. Curuangah India tivek, Pakistan tivek hi nuclear bomb nei cin an si i, a nuclear bomb zawng tla cun Pakistan khin a lung tam sawn a nei cu, India hnak hman in a nei tam sawn lai cu Pakistan khin. Cu si tikah an zoh aw i a kap awk ngaingai ding hi an harsa deuh a bang i kap aw lo in um thei sehla thil a ṭha bik ko. Cun tuah leitlun i a lar bikmi kan ti pei. Taluk ram le US ram pahnih karlak i sumdawnnak do awknak, trade war timi sumdawnnak do awknak thu kha malte kan zoh ta ding. Himi hi rel hlawh bikmi a si tu fang ah hin. Zo in a neh ding? Mi hrek cun US an sung zo, Pu Trump a sung zo, a titu khal an um. Cun lehlam khat ah, lehlam kap ah Taluk an sung, Taluk pawl an cem riai, titu khal an um. I lehlam lehlam kha tu ah hin dung an tolh duh lo veve i US acozah khan Taluk in US ram ah thil a thun lut ding a si le siah kha 240% a pek ding timi kha, tariff timi kha Pu Trump in a suah. Cucu Pu Trump cun relrem theih a si, a ti i Taluk acozah khan Pu Trump kha rak bia in rak relrem sehla relrem theih cu a si. Cu hnakin malte cu a ṭhum ding, upama. I Taluk acozah khan Pu Trump kha an bia duh lo. Anmah hna an ci ve, kan ti pei cu. Cu si tikah khan ziangmi hngawng a va nei thlang ti a si le cu, Taluk ram i an tuahmi thilri citin kim, nauhak lehnak te tiang ihsin thokin a sitmi technology thilri tiang Taluk ram ihsin US ram i export dingmi, cumi hrang i special ramdang thawn tuah dingmi si lo, US ram lawng i export ding i an tuahmi, special an tuahmi thilri pawl kha tuah khan an va kuat ngam tawng lo. Ziangahtile a theih ol zawng in kan sim a si ahcun, Taluk ihsin dollar 100 man US ah tu ah a va thun lut ding a si le, siah 240 a pek ding ruangah a zaten dollar 240 kha a pek a ṭul. Cucu a theih ol bik si. I a miat a dollar 100 man a va kuat tikah a kut ah ziangzat a miat ding timi kha sim theih a si hrih lo i parah dollar 140 kha a hranten a pe bet ding. Cu si tikah khan a miat lo ding, a sung ding ti cu a fiang. Dollar 100 man a kuat tinten dollar 140 zel kha a hlei in a pe ding a si tikah khan ti ngaihnak a um lo, kuat ngaihnak kha a um nawn lo. Cu ruangah Taluk ram ah khan setzung tam tak kha an khar. Cule US i export dingmi thilri tam tak kha container parah khan hitikin a tang. An kuat aw thei nawn lo. Curuangah khan Taluk ram ah khan sehzung tam zet kha khar a thok a si ih, minung hi a luktama hi tan 20 ting 200 kan ti pek kha hrawng kha tuah hin jobless, hnaṭuan nei lo ah an cang ding ti si. Cucu Taluk lam ih an tuar nasat dan a si ih, kum khat kum khat ah hin Taluk ram ihsin US ah an kuat suakmi thilri man hi billion 400 man si. US dollar in billion 400 man zel hi a mal bik an kuat suak ring. US in cuzat man a lei kan ti pei cu billion 400 man Taluk ta hi a lei ring. Cumi kha tuah a lei nawn lo tikah khan himi billion 400 man lei theitu ding hi leitlun ah khui ram hman a um lo. Taluk acozah cun US in an lei lo a si le hmun dang ah kan kuat ding tiah cun tuah rero nain himi billion 400 man pipi cu leitlun khui ram hman an lei lo. Cu si tikah himi thilri pawl hi a laka a lak ih zem ding men vek kha rak si thlang. Curuangah Taluk hi tuṭum ah hi nasa takin an tuar ih an tuar vivo lai ding ruangah tuiṭum trade war ah hin Taluk hi an sung a si tiah mi hrekkhat in an rak tinak cu si. A si. Cun tu hi lehlam US lam side kan zoh sal. US lam side teh sunralmi an nei lo maw timi thusuhnak kha rak um lala. Mi hrek in Trump ih himi tariff trade war a tuahmi cu a tisual bak si, a sung zo titu pawl ih rel dan vek a si ahcun, tu ah Taluk ram ihsin thil citin reng kum khat ih billion 400 man an thun luhmi kha thun luh nawn lo a si tikah khan US ram sungah hin thilri kha a vang vivo. An dawr pawl le an kudawng pawl ih an khawl ciami thilri tla kha a mal vivo. Ih himi kudawng pawl ih, company kudawng pawl ih an khawlmi Taluk ram ihsin thilri ṭha zetzet, man ol tete, duhnung zetzet, American market ih an khawng thei zetmi, American mipi ih tha an rak pek zetmi thilri pawl kha tu ah khan a cem cuahco. A cem cuahco ih hi tawk ihsin Taluk ihsin a thar supply kha a ra nawn lo. Ruangah a rei hlanah American ah hin thilri lei ding kha a vang vivo ding. Thilri lei ding a vang vivo ding tikah khan thilri kha a man a kai ding ti si. Cumi a man a kaimi kha tu ah hman a man a kai thawk rero zo ti si. Cumi a man a kaimi kha US ram mipi, satungtu mipi vangtlang pawl in an rak tuar thawk ding. Cutikah a hlan ih kan ti ṭheu bangin a hlan ih arti box khat fang 7 an leimi kha tu ah 17 in an lei. A let hnih tuk a kai. Cubang thotho in electronic thilri, Taluk ram ihsin a rami electronic thilri, cule electronic sungih an hman tam bikmi battery tibang pawl kha leitlun ah Taluk hin a suah tam bik cu. Cutikah khabang pawl tete hnipuan rel cawk lo um, a miu a sa kha tam tuk. Khami pawl kha tu ah khin a dung ihsin supply thar kha a um nawn lo ruangah US market ah khan tu hi a cem cuahco, a cem cuahco ih thilri kha duhtawk in lei ding a um nawn lo. Duhtawk in lei ding a um nawn lo tikah cun demand, consumer demand a zah cun a zuartu pawl cun a man cu an kaiter thlang ding. A man a kai ding. Cun US ram cu ziang kan ti pei, Kawlram lam vekin Taluk thawn ramri an si lo tikah mawngkhu ih thil lak duh ti vek kha a har ding. Cutikah khan Taluk thawn a sengmi thilri pawl hmuahhmuah kha USA khan a man har zet in an lei ding. Cumi cu mipi in an tuar dingmi si. Cule US, Taluk tluk ih US ram ih thil man ol ih kuat thei hi leilung tlunah khui ram hman a um lo ti si. Cu si tikah khan Trump a sung zo titu pawl hrangah himi hi an vun rel ve tikah himi tla hi thil dik thotho a si, thil mak zet cu a si. Curuangah himi trade war hi kan rak zoh a si le effect tam ngaipi a nei. An pahnih in an na veve ding ti cu a fiang si. US khal a na ve ding, Taluk khal a na ve ding. Taluk cun himi phisinnak dingah US ṭul loin ramdang leitlun ramdang dangah thilri kha kuat dingin pungsan dang ihsin a tuah sal ding ti cu a fiang. US tluk cun an lei thei lo hmanah US ih a hrek tal cu an kuat suak thei dingah an zum ih Taluk ahcun an sipuai ih a kai rero laimi tuah thimnak ah 5% hrawng ih kum tin a kaimi kha an GDP kha 3% hrawng a tlak thei. Kha kha si ih recession timi sipuai chut chung ciah timi ngaingai kha cu Tuluk ah khan a thleng lo ding tiah an zum. Cuvek thotho in US khal cun Taluk thilri a man a kai ruangah mipi kha sumpai kha harsa te an lei ding ruangah Pu Trump in a rak ti dahmi cu cuti a si tikah cun tax kha ka la mal ding, mipi hnen ihsin tax free ti vek tlan ka tuah ding ih mipi na lo dingin ti kha rak ti ve. Cuvek pawl kha a rak tuah ngai a si ahcun US mipi khal cu an na ko ding nain na tuk loin tawkfang cu an tuar thei ding. Cucu himi ram hnih trade war ih a ra lai dingmi a rei hlan tuah a thok rero zomi do awknak ih a effect cu si. Cu si tuah hin US ah hin money inflation kan ti, Kawl cun nguici phawng puah hmuh an ti. US paisa man kha a ṭum kan ti cu a niam ti phun khi a si. Cutikah US dollar man kha a ṭum ding ti phun khi a lang vivo. Cun lehlamah Taluk cun US ah khan a phote tum bik, a customer tum bik US ah khan khavek a ra si tikah khan tuah hin leitlun khuazakip ah thil kuat suak ding kha a let in a rak zuam. Cumi a effect pakhat cu Kawlram ih nesat pawl kha, kungtuai ih nesat pawl kha zamrang tein ong thei sal dingin himi Shan ram, Taluk thawn ramri ih a ummi tlangpar do thengtu tete pawl kha pressure a rak pek thokmi si. Taluk ram ihsin Kawlram ih a thun duhmi hi kum khat ah a rak mal ve lo. Tu an colh hnu kum thum si. Buai hnu kum thum a si thlang tu hi. Cutikah Kawlram ih, Kawlram zikuat hi kan zoh a si le, a ziangkim hi Tuluk ta si kan hman. Ziang hmuahhmuah hi Tuluk ta si mai, hnipuan si le vai, ingsopi si, cun khi seike, motor, ziangziang a zaten kan ti men ding. Taluk ta hi kan rak hmangmi si. A mal ve lo cu Kawlram zikuat hi. Kawlram ah hin minung hi tan 50 lai kan um ih, cumi tan 50 zikuat kha a rak mal lo. Cule Kawlram cu kanmah te zianghman tuah thiammi kan nei lo tikah a ziangkim a ṭhim te ihsin thok in a EV motor tiangin Tuluk ta kan rak hmangmi a si tikah mi set ziangziang a zate si mai. Cu si tikah khan himi Kawlram nesat kungtuaizi kha zamrang tein a hlan vekin a rak ong thei sal a si le Kawlram ah khan thil kha tam zet kha a rak thun lut thei ding ih Taluk ram ih sacung pawl hrangah tampi a ṭhahnem ding. Curuangah hi lamah khal kan ram khalah effect a nei tinak cu a si. Culawng si loin tui Pakistan le India tui an buainak tla hi cumi effect thotho si. US pawl ih company hminthang zetzet, Apple company ti vek pawl, cule brands hminthang zetzet, thil Europe ram ih zuar suahmi thilri ṭha taktak suahnak Taluk ram ih a ummi US pawl ih company pawl kha Taluk ihsin suak ding kha an si. Taluk ihsin an suahsan thlang ding tikah Khui ah an lut tum ti le cu a hrekkhat cu India an rak lut tum ti si. Cule India cozah khal khan khami Taluk ihsin a tlansuak dingmi company pawl kha amah Taluk India ram ah khan ra lut dingin a rak sawm ve. Sangka rak on, upadi zawng khal in tuah ol dingin ziangkim kha a rak ready ve. Cumi kha a hmuh ruangah Taluk in a milai a simi Pakistan kha a va fial ih Pakistan in a zuatmi tui a rak kaptu bu kan ti pei, terrorism, terrorist bu pawl kha a va fial ih India ram ah khan buainak suak dingin a ra tuah ti si. India ram ah hi vekin do awknak buainak rak um a si le cu company pawl ih zoh dan ah, leitlun mi pawl ih zoh dan ah India ram cu politic ah a stable lo ih a ṭihnung. Curuangah long term investment tuahnak dingah India ram cu a ṭha lo a si timi image kha, khami pungzik kha a va langsuak ding leitlun mipi lakah. Cutikah khan India ah khan zohman in investment an tuah duh nawn lo. Cumi target ding hrangah khan Taluk in a cangvai ti si. A dik maw dik lo ti cu kan thei lo. Cucu mifim pawl ih an tungtat dan si. Cu si tikah himi Taluk le US cozah karlak ih trade war hin leitlun khuazakip hi a rak deng kuai ih US cu ziang a ti ti le amai mahamik kan ti pei, amai rualpi ram pawl hmuahhmuah kha nan ramah Taluk company pawl kha lut in nanmai ram hmin thawn US ah thimnak ah Vietnam a si le Vietnam, Made in Vietnam tiah a ngan ding ih asinain a thilri kha Taluk ta. Cuvek thotho in Thailand, Made in Thailand tin a ngan ding ih a thilri kha Taluk ta. Cumi cu US ah thun lo ding. Cuti vek pawl kha nan tuah lo ding, tiah khan a rak kham fawn. Cutikah khan Taluk hrangah khan thil harsa ngaingai pakhat rak si. Curuangah himi do awknak hi rin ai in a rak nasa ding ih leitlun sipuaipi tiang recession an ti. Leitlun sipuai tiang a rak tlusia thei tiah mi hrek cun a rak zum reromi si. Cucu si, kannih Kawlram hrangah cun le himi a um ruangah khan tuah Sianram lamah khan kah awknak um lo dingin dai in Sianram ihsin Nesa kungtuai kha ṭha tein rak ong sal ih Kawlram ah thilri lut thei sal dingin Taluk in a thilri kha zuar a duh ruangah remdaihnak lam tuahnak ding bek ah khan thil a ra suak si kan thu. Cuzat cu kan thlir hrih ding ih tuni ah khan ih tuni ni thum ih cu Kawlram khalah buainak nasa zet sosang zet a um lo ih a rak dai hrih a cang. Ih Laitlang lam, Chinram lam ah teh ziang an bang maw? Halkha lak ding ti vek, Tedim lak ding ti vek pawl kha ziang tikah an thok ding maw, an la lo ding maw ti pawl kha cu mipi, Chin mipi kan thlir bikmi kan tualsung thil thu cu si. Ih pine dang kan zoh tikah pine dang pawl, taing le pine dang pawl hi cu an miudaw ti vek kha cu la lo in an zuat. Khatin an ret ṭha ih a cozah, rampi a cozah ih khi uknak ziang kan ti pei, lepat thei dingin an ret kan ti pei maw? Tahṭhimnak ah tu ah Zakhai tlak hi kap duh hai seh, Sittwe kha an kap thei lo cu a si lo ding, kap thei ko ding. Buainak cu an tuah thei ko ding. Asinain an tuah lo. Ih cuvek thotho in khinah Luaikaw kha, Kaya pine kha Luaikaw kha an rak tuah dah ih asinain tuah kha cozah lam in an neh sal ih Luaikaw cu tuah punghman an si sal thlang. Cuti lo kha cu Sianram lam Taungci ti vek cu an dai lo ih cun Kachin pawl tla hi Myitkyina khi an dai lo. Cuvek cu si, Chinram kha, Hakha khuapi kha an kap taktak ding maw, kap lo ding ti cu kan thei ve lo. Kap uh tin tla tha kan pek cuang lo ih, kap hlah uh tin tla kan ti cuang lo. Tulai ah zohman thu sim awk kha a ngan. a pian tawk rak piang ding cu si. I Tedim Halkha kha ziangtiang an kap ding? Tedim le Halkha an kap cun Laitlang lam sin an rel dan ahcun Kalaymyo sin a ra sohnak lamzin pawl kha cozah lam sin an kharpit ṭheh ding i, luh vek kha ngah nawn lo ding. Cule ṭawlan ti vek pawl tla kha an khar ding ti kha si i, Laitlang Chin Pyine le Kawlrawn lam pehtlaih awknak cu a rak har vivo ding ti cu a fiang. Cu si i, Halkha an kap ding i Halkha a hlo a si le Chin Pyine miuhlaw kha khui ah a um ding, asilole Chin Pyine kha independent an puang ding maw? Cutin ram kha a feh ding maw ti kha zokhal kan rel thei lo. A sung i a rak ṭuan rerotu, dothlennak rak hmahruai rerotu pawl thinlung kha ziang a si ti kha kan thei lo. Tu vek ahcun an ṭek celcel i, mai pengtlang vial kha mah in uk ding ti vek hrawng khin an feh i, the whole Chin State roadmap le the whole Chin State political, ziang kan ti pei, draft kha a um hrih lo in a lang i, cucu ziang va bang pei. Pyine dang pawl cun an khuapi bik kha cu an kap lo, an zuah i, Chin Pyine kan kap ding maw ti cu kan thei hrih lo. Cucu si i, kan hmakhua um dan cu ziangkim cu Pathian duhdan ah tla a rak ṭhum aw pei cu. Cu si tuni, May thla ni 7, 2025 i leitlun thuthang le Kawlram thuthang tete kan thlir thei dan cu si i, video a cem tiang in a ngaisak ruangah nan parah ka lungawi. Like and share le subscribe kha pek ding kha hngilh hlah uhla timi kha lo simsal phah in lungawi Pu Thawng ka si.